مساء الخير مسيو رحماني، مرحبا بك. مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونسوار أزول تو الموند، أهلا وسهلا. تهانينا مرحبا et félicitations لمسيو مختار الصحراوي en tant que ناطق رسمي باسم القارة الأمريكية الكروية. تهانينا الحارة، أهلا وسهلا بالطاقات الوطنية اللي في الخارج. félicitations للتعبئة نتاع الجزائريين الخارج من أجل نصرة الجزائر واستقلال الجزائر وإقامة دولة حقيقية جزائرية. Monsieur Rahmani, de toute façon, vous l'avez dit que ce sera les Algériens de l'étranger qui pourront faire quelque chose. Parce qu'à chaque fois qu'il y a eu comment on appelle ça? À chaque fois qu'il y a eu quelque chose pour l'Algérie, les Algériens, même في الخارج, c'est des Algériens 100% à 100%. Nous sommes Algériens, Ouladna c'est des Algériens, Fdalna c'est des Algériens, nous sommes tous Algériens. Je voulais dire, monsieur Rahman, il y a eu des initiatives, des bonnes initiatives prises par des Algériens d'Akhel. Tout à fait. Comment il s'appelle, monsieur Belkhair, aujourd'hui, il voulait faire une conférence nationale. Il n'a pas pu parce que ما قدرش. قلنا له ان شاء الله تقدر، نحن ربنا ما يقدرش. Inch'Allah, monsieur Rahman, Inch'Allah, le CRUIA fera quelque chose et je pense que le CRUIA est bien parti. Il est constitué d'Algériens nationalistes. Compétents, des technocrates. Voilà. Chaque Jazair, il faut qu'il fasse le CRUIA. Est-ce que vous pouvez, encore une fois, pour la énième fois, même on va pas cesser d'expliquer exactement chaque Jazair et où le CRUIA. Le CRUIA, مش حزب سياسي. Le CRUIA n'est pas un parti politique. Le CRUIA, كما قلت أنا, c'est l'arche de Noé, سفينة نوح. C'est un ensemble d'outils politiques qui permettent d'avoir une direction pour la révolution populaire. يعني هو مجموعة أدوات تقنية تكنوقراطية اللي تخلي هذه الثورة الشعبية تكون عندها قيادة سياسية. لكن مش حزب سياسي. لما نقولوا الكرويا راح يكون قيادة سياسية فيما معناه الكرويا راح يبلور مطالب الشعب الجزائري. Il va exprimer la revendication du peuple révolté algérien, les revendications populaires, en des revendications politiques et il va les porter à l'international et au niveau national. Le CRUIA وسيلة، le CRUIA أداة، le CRUIA أداة ماهوش حزب، عمره راح يكون في انتخابات، le CRUIA عمره راح يشارك في انتخابات، لكن راح يشارك في المرحلة الانتقالية وراح هو يكون يعني حاضنة المطالب الشعب. هذا هو الكرويا. الكرويا ما فيش تيار سياسي معين، فيه مختلف التيارات. أي تيار مقبول في الكرويا على أساس واحد، أنه التيار يؤمن بالدولة القانونية، دولة القانون وسيادة القانون، ويؤمن باللي لازم الجزائر تولي دولة مستقلة حقيقة، ماشي استقلال سوري كما اللي عرفناه في 62 درك. Donc une indépendance, si vous voulez, une indépendance dépendante ou une indépendance pendante. لازمنا une réelle indépendance دركا، لازم نستقلوا باه يوليو الجزائريين بكل طوائفهم هما اللي يقرروا في مستقبل الجزائر. الجزائريين هما اللي يحددوا برنامج حياة نتاعهم، مجتمعاتي تاعهم، تعليمي تاعهم، ثقافي تاعهم، اعلامي تاعهم، استراتيجي تاعهم، عسكري تاعهم في المنطقة تاعهم. Tout est façon, monsieur Rahmani. On parle d'indépendance. بالك نقول لك هذه جات فرصة باش الشعب الجزائري يولي il faut qu'il fasse de la politique ماشي يحبس parce que il doit être au courant de tout ce qui se passe dans son pays mais يكونش il doit faire à partir de maintenant jusqu'à pour toujours pour même les générations futures il doit faire de la politique. على هذه احنا نهضروا على المعلومة لأنه العالم مع المعلومة. nous sommes dans un monde d'information. المعلومة الشعب من حقه، من أول حق للشعب أنه يكون على علم بكل حاجة تصرى وتخصه. يعني يكون على علم بالبرنامج الاقتصادي، يكون على علم بالموارد نتاعو، يكون على علم بالأوضاع الحقيقية، يكون على علم بالأزمات، يكون على علم. يعني من حقه الشعب درك، يعني كما نقولوا احنا ربط الصلة بين القيادة والشعب هي المعلومة الصحيحة. ما تدوخوش الشعب، ما تكذبوش على الشعب، ما تكلحوش الشعب. لا فوالا توتافي بزاف. دركا مازال 2020 مازال يجري عشكره تاع الحليب سي فريمون سي غراف.
c'est très grave. C'est très grave. Et c'est inadmissible. يعني إحنا من الخارج on ne peut pas. C'est le déshonneur de l'Algérie. تبهديله. D'ailleurs, à ce sujet, Monsieur Rahmani, je vais juste faire une parenthèse et je voulais parler mémoire de quelqu'un qui a marqué l'Algérie. Malheureusement, on n'en parle pas beaucoup. C'est quelqu'un qui est né à Sidi Bel Abbès. Il a été chargé par Allah yarhamou Boudiaf pour faire une étude sur les causes du mal de l'Algérie et les solutions appropriées. C'est Djilali Liebs. Donc, qui avait... Hein? Oui. Monsieur Djilali Liebs, qui a occupé le poste après, si je me souviens bien, après Yazid au niveau des stratégies globales. Tout à fait. Donc, مركز الاستراتيجيات العامة اللي موجود في بير خادم. وراه جابوا خبزة وهذو في زوج اغتيلوا. En 93, ils sont utilisés. الاغتيال نتاعهم يعني اغتيال من أجل تحطيم طاقة كفاءات جزائرية اللي كانت عندها نظرة حقيقية للأوضاع في الجزائر. جيلاني ليابس الله يرحمه في لا كونفيرونس دو مدريد خلى l'Europe حل فمها quand il a exposé la situation économique et quand il a indexé à la situation du terrorisme islamiste naissant. Tout à fait. En Afrique et au Sahel. Rabbi yarhamou, c'était un grand monsieur, un très grand monsieur, ainsi que Liken Adjouma qui l'a remplacé Boukhbza Kif Kif. Ce sont de très grands monsieur, كفاءات اغتالتهم الأقدام البيضاء في الجزائر. Oui, parce qu'il a bien résumé sur ce qui menaçait l'Algérie, c'était le complexe militaro-financier mondial et les firmes internationales des énergies fossiles. Il a tout expliqué, Allah yarhamou. Mais Hada, c'est un sujet, on peut juste lui rendre hommage. Je voulais lui rendre hommage surtout, et il ne faut pas qu'on oublie. C'est pour ça que c'est toujours les technocrates qui ont bien expliqué, qui ont bien résumé la situation en ce temps-là. Il faut qu'on aille parce que chaque Jazairi, il faut qu'il y avait des Algériens compétents, et il y en a toujours, malheureusement, où ils sont morts, où ils ont quitté. Donc, pour leur dire, faites confiance à ceux qui sont à l'étranger. Parce que les Khadou في الجزائر ماتوا. اللي قعدوا في الجزائر حتى واللي ما زالوا حيين لازم الشعب يفهم. عندنا كفاءات. راهي معاكم في الحومه، راهي معاكم في الباطمه، ساكنين في الإمام معاكم، راهم معاكم في الكارتي. بصح الله غالب مساكن ما يقدروش لأنه الدولة ظالمة، دولة طاغية. كون الناس هادو يتحركوا والله يهضروا الدولة راح تقضي عليهم. علاش؟ لأنها الدولة نتاعنا حكاية السلطان الجاهل، كلمة الحق يخاف منها ويقتلك عليها. ماشي السلطان العالم اللي كلمة الحق يتعامل معك على أساسها. وهذه مقولة تاع جمال الدين الأفغاني الله يرحمه. سي صا. درك حنا من الناحية السياسية والتمثيل السياسي ما عندناش حل إلا التمثيل السياسي عبر الجزائريين الخارج. ما يقدرش يكون عبر الجزائريين الداخل، لأنه الطغمة هذه استعمارية عسكرية ديكتاتورية مجرمة. D'ailleurs, juste, il avait rajouté surtout quand il avait la relation du politique avec l'économie, et il avait caractérisé l'économie du pays et l'honneur de l'institution militaire. C'est-à-dire que l'institution militaire, en ce temps-là, est toujours à déshonorer le pays par... ils se sont enrichis. Ils se sont enrichis. Donc, c'était les conséquences. Les cadres de l'État, spécialement ceux de l'ANP, a eu des conséquences graves à la fois économiques du pays et sur l'honneur de l'institution militaire. Non, le rapport Liebs à l'époque ne concernait pas que l'institution militaire. Entre autres, il a dit. Entre autres. Mais le rapport Liebs, il parlait de terrorisme, de la nébuleuse terroriste. Je connais très bien le rapport, parce que le rapport pour nous, c'était une base de travail sur le plan du renseignement militaire à l'époque. Et c'était un excellent rapport que j'ai eu l'honneur d'avoir entre les mains via Qiyadat Ntana. C'était un excellent rapport qui nous a ouvert les yeux. Il nous a orientés dans nos missions de renseignement à l'époque. Bref, l'essentiel. Sortons de ce sujet-là. Parce que, non, voilà, mais je voulais pour maintenant faire la différence entre ce qui se passe aujourd'hui, qui parle, et on va parler de la visite de Tebboune au MDN et de la déclaration de Chengueleha.
بون كونسيرنون لا فيزيت نتاع تبون لوزاره الدفاع الوطني، الزياره نتاعو، مادام هذا تبون القياده العسكريه جابوه وحطوه في منصب رئيس الجمهوريه، يعني ما نقولوش منتخب لكن محتم. فبطبيعه الحال فهو المنصب اللي حاكمه درك هو القائد العام للقوات، سي لو كوموندون اون شيف دي زارمي. دونك لا فيزيت للمديان سي اون فيزيت تري سينيفيكاتيف. علاش؟ القائد العام للقوات اول خرجه ميدانيه لوزاره الدفاع. احنا تمنينا تكون اول خرجه ميدانيه، ماشي تمنينا ما نتمناوش على واحد كيما هذا، لكن بالنسبه لنا احنا اول خرجه ميدانيه تكون الى المنظومه التربويه والتعليميه، لأن الجزائر المعظم نتاعها شباب وعندنا مشكل في التعليم، لكن الخرجه تاعو كانت للدفاع. هذا اعلان منه ولاء مباشر لوزاره الدفاع الوطني والجنرالات. كما قلنا احنا مدينا رقم، والرقم كان واضح في الزياره لوزاره الدفاع. الناس تقول لك كمشه جنرالات، لا احنا مدينا الرقم، قلنا 13 ولقى يتصالح 14. effectivement les 13 généraux qui étaient à l'accueil de Tebboune plus Chingrikha 14e هادو هما l'état major politique، القيادة السياسية العسكرية للجزائر. هذه هي الدرع الواقي للأقدام البيضاء. هادو هما الخونة درجة أولى. خونة درجة أولى. خونة درجة أولى. ما عندناش على نغطيو الشمس بالغربال. لا خليه يصونيو على روحهم ما يهمش. Maintenant, là je m'adresse à Chingrikha, chef d'état-major par intérim nommé par un président illégitime. D'après la déclaration اللي جابوها، bien sûr c'est pas un discours, c'est une déclaration جابوها من عند مجلة الجيش ولا الناطق الرسمي ولا لو شارجي دو كومونيكاسيون تاع لا ام بي ولا بو امبورت. بونطلب من الشعب الجزائري يفهمني كي نهضر، باسكو نهضر مخلطه دارجه فرونسي صح كيما احنا الجزائر نهضروا. يقول devant Tebboune, Saïd Chingrikha a réaffirmé l'engagement total de l'AMP en faveur du développement du pays. Entre guillemets, ils disent nous n'épargnerons aucun effort pour permettre à notre cher pays d'atteindre les objectifs souhaités et restaurer son statut mérité au niveau régional et international. Vous nous trouverez toujours à vos côtés afin d'atteindre ces nobles objectifs. Monsieur Chingrikha, il y a deux possibilités. Ou لازمك درك تغير الطاقم الإعلامي تاع وزارة الدفاع، ولا نعتبرك تدخل روحك في السياسة بطريقة غير مباشرة والتدخل نتاعك ما عنده حتى معنى. شكون انت بيك بالوزارة تاعك باش تقول اون اكومباني ديفلوبمون دو بيي؟ لا انت وزارة الزراعة، لا انت وزارة المياه، انت وزارة التجارة، انت وزارة الاقتصاد، شنو اسمك وزارة الدفاع؟ واش دخلك؟ على حاب تجيب السبان لروحك؟ البقرة اللي كان قبلك ودرك نلعنوا فيه. انا بيرسونيلمون كل ما نصلي كاين واحد نطلب له اللعنة والنار هو كيتصالح. واش دخلك؟ De quoi tu te mêles? Du développement du pays. Déjà, vous êtes un gouffre financier. Un de ces jours, il va falloir à l'AMP توقف قدام le Parlement et elle justifie ses dépenses. Déjà un. كاين ناس قسما بالله ميوفو يبلعوا خير من اللي يهضروا. Ensuite, واش نقراو؟ Le chef d'état-major par intérim a salué le succès de Tebboune. Quel succès? Tu nous prends pour des cloches. Quel succès? السيد عنده شهر
ما يعرفش ميم با يمشي، ما يعرفش يستقبل رايس، ما يعرفش يهضر مع الشعب. كيل سوكسي شنقريحه. اي بورتون انت ما درتش الثوره الجزائريه، ما كنتش تعمر الماء في الحدود. مي ابارامون لي زاني باسي دون لارمي رجعوك خرده كيما الخرد اللي قبلك. سي ان فيروس مسيو رحماني. سي ان فيروس. Alors qu'est-ce qu'il dit une nouvelle dynamique dans la vie du pays qui a permis d'insuffler l'espoir dans le cœur des Algériens. واش l'espoir؟ الناس يتموت في البحر، الناس يموتوا، الناس برا كل يوم البرا، الناس في الحبس ظلما وتعسفا وعدوانا. دي ديتوني دوبينيون، ناس كتبت دي بوست فيسبوك راهي في الحبس وانت تقول له tu as insufflé l'espoir. كمل هكا شنقريحه et tu vas te retrouver في لا فاساد. ولا ما داكش ربي يرحيك الشعب، لانه الشعب جاي النهار يرحيكم يرحيكم، حبيتو ولا كرهتو. على بالنا كاين جماعه تخلصوا فيها، جماعه سلميه ويخلصوا فيها صحابكم تاع الخليجي كومباني. بصح كاين ناس في الجزائر دوك السلميه هذه يفهم الشعب ما عندها حتى معنى، لانه السلميه السلبيه لا تؤدي الى شيء، درك تشكل قيادات. والكريه كيما طارق بن زياد كي نلحقوا لمرحله البحر من وراءكم والعدو من امامكم اون فيرا شنقريحه سي تو تيان لو كو با. انت واللي زيك اتونسيون نو سوم اوسي على l'étranger présents dans les 5 continents. Qu'est-ce qu'on lit aussi? Il a expliqué sur le plan international, l'Algérie a pu retrouver son rôle de chef de file dans la région grâce à vos efforts diplomatiques. والله يعني عيب. جينيرالمون نو جو بونس با كو شنقريحه كتب هاد لي سوتيز. كان ليفور ديبلوماتيك لا ما على بالناش صرا في برلين. لاش بارلا شنقريحه ورونسينيومون وهادو تاع المخابرات نتاع الجزائر، ماشي مخابرات المحافرات. اون سي سكي سي باسي. Il était comme un chiot في برلين. Il a reçu des instructions. Et les instructions ont été amenées avec une feuille de route مع le Drian qui جا بهدل بينا في برلين. تقول له vos efforts diplomatiques نعدين الحركة. Vous avez également réussi à apaiser les âmes et à rassurer l'ensemble des franges de la population. مهبول الناس يمكن في شكاره تاع حليب، الناس تموت في السبيطار سون دياغنوستيك، الناس تروح بالكرام تداوي في تونس. apaiser. Enchaînant, Shengriha réaffirme que l'AMP, en tant qu'armée républicaine, bravo monsieur Shengriha, nous on vise, mais l'armée nationale populaire, l'armée républicaine, parce que l'armée républicaine peut mettre fin aux agissements et aux déclarations de gens comme vous, à Shengriha. Restera prête à tout moment à s'acquitter de ses tâches constitutionnelles. Il n'y a pas de constitution mettre le 9 juillet. Là, quand les conseillers تاعك ما قالوها لكش تعلم تكتب ديسكور. Pourtant, tu étais prof de français apparemment. Et tu ne relis même pas les déclarations qui te concernent. La presse. En dernier, يعني باش نقول لك شنقريحه s'est engagé à maintenir l'armée unie et indivisible. شكون قال لك الارمي حتتقسم؟ واش معناتها tu t'es engagé؟ يعني sans toi l'armée va se diviser. Qu'est-ce que tu veux dire par là؟ واش حاب تقول؟ واش هي الميساج اللي حاب تلحقوا للشعب؟ l'armée est unie بيك ولا بلا بيك؟ et je pense بلا بيك elle sera mieux unie que بيك وباللي زيك وبلي 13 جينيرو اللي كانوا يستناو في صافحوا مع الشكاره تاعكم التفون. Bon, on passe à autre chose. De plus sérieux, j'espère. Monsieur Belkher vous salue et vous et il répond à l'activiste Belkher Mohamed, vous soutient à fond. Et je le soutiens à fond.
سي ان نوم براف ناسيوناليست، راجل في حل وطني امازيغي تاع الصح، ان نوم ليبر حر كيس باغار في وسط الجزائر مالغري ما عندوش لي مويان، مالغري الضغوطات ما يسباغار. On a une conviction, M. Rahmani, une vraie conviction, et quand on est vraiment un nationaliste, on ne peut pas changer de route. Madame, il faut comprendre une chose. Mohamed عليه الصلاة والسلام كون ما خرجش من مكة وما جاش الأمر بالهجرة، كون الرسالة نتاعو كانت تهدد. كل الأنبياء هجروا، كل الثورات كانت من الخارج. ما تقدريش تمارسي الحرية نتاعك تحت ظل نظام استعماري ديكتاتوري مجرم. Monsieur Rahmani, donc, j'essaie de résumer un peu aujourd'hui. Je sais que vous donnez de l'espoir aux Algériens, mais aujourd'hui un peu plus que d'habitude. Parce qu'on a compris, vous avez compris qu'ils sont face au mur. Ils sont dans l'impasse. Ils sont dans l'impasse. Oui. Maintenant, دوك نهضر هضره مع الشعب الجزائري. شوفوا، شاءت الأقدار ومقادير الله عز وجل، جات القضية الليبية. القضية الليبية حطت النظام المتصل تاع الجزائر في وضعية جد حرجة، لأنه درك واحد ما يقبل أي تدهور في الأوضاع في الجزائر. لازم الشعب يستغل هذه الفرصة، يصعد الموقف، الالتحاق بالكريا، تنظيم مقاومة سياسية داخل الوطن. دركا إن نظمت المقاومة الشعبية وصلت تصعيد، الحكومة هذه تركع، لأنه الغرب وأمريكا وروسيا واحد ما يسمح بتدهور الأوضاع في الجزائر، وفرنسا ما تسمحش بتدهور الأوضاع في الجزائر. كما نقولوا فرنسا هي القطب السياسي تاع أوروبا، كما ألمانيا القطب الاقتصادي تاع أوروبا. جاءت فرصة الشعب أنه يتنظم ويفرز قيادات سياسية، والحكومة هذه تركع ونروحوا لمرحلة انتقالية، لأنهم مدوا تعهدات لأمريكا وفرنسا وروسيا وتركيا، ضغط من الشعب ما يقدروش ينفذوا التعهدات نتاعهم وننتصر. في الحالة هذه يركعوا ويروحوا للمرحلة الانتقالية، وكون نروحوا للمرحلة الانتقالية رايحين نحترم معاهدات التي قررها أركان الجيش مع تركيا، مع أوروبا، ومع روسيا، ومع أمريكا، لأنها فيها مصلحة للجزائر. بصح ماشي بفضل تفون والناس اللي معاه، بفضل ناس مانيش حافظ الآية، لكن ناس لم تعلموهم، بصح جزائريين راهم هنا. حان الوقت للتصعيد، هذا هو فرصة التصعيد. D'ailleurs, M. Rahmani, là on voit sur les réseaux sociaux, tout le monde demande à des grèves, à occuper les places publiques, mobiliser les ports et les aéroports, les sociétés étrangères. Tout ça, avant tout ça, تصعيد، لكن الالتحاق بالكريا، الالتحاق الالتحاق أمر واضح. اللي ما يقدرش يلتحق إلكترونيا يرفع شعارات الكريا، كريا.org، ما يسحقوش شعار واحد آخر. والباقي على مناضلين الكريا والملتحقين بالكريا تنظيم لا ريبوست ضد النظام هذا في الداخل وفي الخارج، دون المساس بالإنسان والفرد الجزائري. لكن راح نتعاملوا معهم بطريقة استراتيجية، كما الشعب الجزائري يحب يسميها سلمية، لكن تصعيدية تصاعدية. لا حصروا أرواحهم sur le plan de l'intérieur politique intérieure، حصروا أرواحهم. الشعب يصعد avec قيادة سياسية، نربحوا المعركة
ونروحوا لمرحله انتقاليه. Donc c'est une chance en or. Une chance en or. جات. En or. Donc le. بصح كاينه حاجه. Je le dis encore une fois. Et je l'adresse à l'état-major. Sortez du jeu politique, mesurez vos déclarations. Sortez du jeu politique, mesurez vos déclarations. Vous êtes juste une institution, un ministère. Parmi tant d'autres. Il y a tellement de choses à s'occuper du ministère avec les crashs d'avions qui sont dans un état. Oui, le technique, etc. Il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses Déjà, il faut commencer. سووا عيط الجنود وصفوا الضباط والضباط الصغار وخلقوا لنا حقيقة جيش سوتنيوه ومن بعد تولى بالديفلوبمون تاع حاجة أخرى. Il faut qu'il développe. D'ailleurs, j'ai une personne qui a assisté aux funérailles de l'un du crash de l'avion. Et effectivement, les avions, ils sont vétustes, ils sont dans de mauvais état. Ils ont pensé à bouffer l'essentiel d'une institution militaire. Et on passe à autre chose. On passe à autre chose. Voilà. Monsieur Rahman, une question. Que vient faire la Turquie en Libye exactement, monsieur? Je vous les ai déjà répétés. Maintenant, je vous la répète parce que je pense que la donne a changé. Bon. Qui nous la Turquie? Il y a Erdogan et l'administration Erdogan. Erdogan, من ناحية الترك وبلاده يضرب على مصالح تركيا. تركيا بلد جا بين أوروبا وبين آسيا. عنده موقع استراتيجي. Erdogan عنده الهبال نتاع العثمانيين. دونك بالنسبة ليه عنده سكون ابل ليسبري كيفاش نقولوا توسعي. لاريفي اون ليبي تمد لتركيا واجهة بحرية اكسترا اوردينارمون لارج. عنده البوسفور بلوس عنده واجهة في ليبيا. اردوغان جاي بموافقة الولايات المتحدة الأمريكية. سو تريتون تاعها باش يقابلوا السوفيات يعني الرواسة. هو استغل الموقف. ضعف التواجد الأمريكي في إفريقيا وفي ليبيا. جابوه طونك سو تريتون بصح هو يستغل الموقف هذا للمصالح نتاعو. لأنه ما نساوش تركيا عندها أزمة اقتصادية عندها دخلت في حرب راهي في سوريا راهي بارتو. دونك ولات دولة توسعية. يعني اردوغان يحوس يوسع المصالح التركية عبر الأقطار اللي كانت سابقا تابعة المملكة التركية ولا العثمانية ولا الإمبراطورية العثمانية. اردوغان يضرب على بلادو. داير لا ديكلاراسيون تاعو elle était très équilibrée يعني متوازنة. الديكلاراسيون تاع رايس بصح الديكلاراسيون تاع الشامبيط نتاعنا حنا كانت ديكلاراسيون تاع شاف دايرة. يعني نورمالمون يخرجوا من الدواسة تاع السكنة يعني يحتمى برك. بيان سور جابوا أضعف واحد باش ما يقدرش يدير لهم لا ريزيستانس. لأنه الحمار واش يجيب جحش. ما يجيبش ميم با حمار كيفو في لاطاي تاعو يجيب جحش قل منه. لكن تواجد تركيا كذلك في ليبيا هو اللي عطانا اون شانس درك باش الشعب يصعد الموقف وتخضع هذه الحكومه الاستعماريه الى مطالب الشعب لكن بقياده سياسيه. بدون قياده سياسيه ما كاش. قياده سياسيه في الداخل ما تكونش محال قطعوا لها راسها. لازم تكون في الخارج. لكن قنع الشعب بالموضوع هذا انتصر. لا ما قنعش الله يسهل عليه. الناس اللي ما تغيرش من انفسها ربي ما يغيرش من اوضاعهم. لكن احنا نعمل برك اون طرافاي بور لانديبوندونس دالجيري. اون طرافاي من اجل استقلال الجزائر. نعمل من اجل حريه الجزائريين. نعمل من اجل يولي الجزائري هو السيد في بلاده.
لا وفقنا ربي فقد وفقنا، لا ما وفقناش الله غالب. المهم غدوه امام رب العالمين في الاخره نقولوا يا ربي حنا الشيء اللي قدرنا نديروه درناه. سيتو. لكن لازم خاوتنا في الجزائر يفهموا حاجه، عيب في 2020 نجريو ورا شكاره حليب، عيب في 2020 دوله كيما الجزائر محوريه اكسيال تدابز مع الشتاء وتدابز مع الطرقات وتدابز مع التهميش ومع التعليم. فقط. Et la décision d'inviter Erdogan en Algérie, c'était après l'instruction de Macron? l'instruction تاع فرنسا هذه تعليمات جات من فرنسا في برلين، قالوا له عيط لاردوغان دونك l'Algérie va jouer l'entremetteur بين فرنسا puisqu'elle soutient Haftar d'un côté donc elle aura un dialogue sur un axe parallèle مع via l'Algérie مع Erdogan. هذه هي القصه، لكن l'Algérie a gagné là-dedans. l'Algérie ماشي تبونا، الجزائر a gagné là-dedans. C'est très intéressant ce qui s'est passé. Alors, on va lire quelques questions, monsieur de... Tfadli, madame, quelques questions intéressantes et on finit le live. Comment adhérer au CRUA? Donc, j'ai plusieurs, bien sûr, d'Algérie, c'est difficile. Il y a même une personne qui vous a demandé est-ce qu'il y a un CRUA à Tamanrasset. Il faut lui dire que non. Non, il faut lui dire vous êtes le CRUA Tamanrasset. مرحبا بها. مرحبا بك، انت هي الكريا Tamanrasset. والله انت هو الكريا Tamanrasset. C'est madame Jamila. Donc, madame Jamila, vous êtes le CRUA Tamanrasset. Donc tout le monde peut être CRUA. Tout le monde. En fait, ils n'arrivent pas à adhérer. CRUA.org, ils ne peuvent pas. Il faut passer par le VPN. Vous ما يعرفوش le VPN, monsieur Rahman. Il faut qu'ils téléchargent le VPN. VPN. C'est ça, hein? ثاني ما نقدروش نعريو العناصر نتاع الكريا اللي يخدموا في الجزائر كون نعريوهم راح يلقاو عليهم القبض. وهاد الناس ماشي بومالا وكريم طابو، هاد الناس اللي كنلقاو عليهم القبض راح يقتلوهم. دونك ما نقدروش نعريوهم. ماتش في الكريا الشخصيات نتاع الكريا ديجا ils vont se déclarer d'ici la semaine prochaine. Vous aurez tous les porte-parole à travers le monde de Kuria. Moi, je suis le porte-parole. Je vais me déclarer dans une vidéo en tant que porte-parole Algérie-Afrique. C'est tout. لا غالب. رانا في حرب مع استعمار دونك لا غالب. كاين نوع من السرية، لازم يكون نوع من السرية في l'action تاعنا. Donc il y a beaucoup de gens qui adhèrent. Hein. On est c'est une bonne initiative. Donc les gens commencent à comprendre. C'est difficile, ça fait le CRUA n'a que 2 mois, hein, 2 mois. Alhamdoulilah, on a dépassé le 1 million déjà. Il y a des Nouré qui vous dit le mouvement populaire est un ensemble éparpillé, il est urgent de le structurer. Bien sûr, madame, bien sûr, tout à fait. Alors on vous dit le CRUA doit prendre la tête de ce mouvement populaire qui peine à trouver un guide. C'est le but. C'est le but. Le CRUA est censé prendre la tête du mouvement populaire, de la révolte populaire. Mais il faut que الشعب s'imprègne. يعني يتعمر هو بالكريا الشعب، كي الشعب يتعمر بالكريا، الكريا راح يجيب بوزيتيف نحن هنا ونحن لها. الناس نتاع الكريا عمرهم لا يتوخروا عن مطلب الشعب. لكن المطلب لازم يكون صريح وواضح. Madame Khadija qui vous dit que faire le plus tôt possible pour sauver l'Algérie. S'organiser. On a une chance. الحكومة maintenant هذه الحكومة تاع بوتفليقة et je pèse mes mots بوتفليقة النظام بوتفليقي هذا il est acculé au mur يعني راهو مع الحيط. تصعيد اورغانيزاسيون سياسية يهبط هو تحت الطابلة ويتحاور مع الشعب من التحت ماشي من الفوق وماشي ما ند للند، لأنه أي تدهور حاليا في الأوضاع في الجزائر راح يخل بكل التعهدات اللي قاموا بها المافيا هذو مع الدول العظمى. Alors, une question de Adnel qui dit c'est quoi le plan d'action du CRUA à l'international? Vous le verrez. C'est en cours.
Ça, c'est bien dit. Nordin Ben Salah qui vous dit on n'a pas besoin de lait ou pain pour l'instant, c'est la question d'Algérie. Très bien. C'est ça. Tout à C'est fait. ça. Ouais. Si on résout le problème politique, le problème économique sera résolu. ما بقى لا مشكل تاع الحليب، لا مشكل تاع الخبز، لا مشكل تاع العمل. ما بقى حتى حراك. واحد ما بقى يحرق من الجزائر. الناس اللي بالخارج ربما راح تولي للجزائر. عندنا مشكل سياسيه. قالها بومدينو رغم كل التحفظات اللي عندي عليه. قال ما عندنا لا ازمه ماليه، لا عندنا ازمه اخرى، عندنا ازمه رجال. J'ai une question, mais je déteste la dame qui pose des questions, mais madame, vous savez, je suis pas là pour convaincre, je suis là pour poser des questions et dire la vérité aux Algériens, tout simplement. Et éclairer un peu le chemin des Algériens. On n'est pas là pour être aimé ou détesté, franchement. Je ne pouvais pas me taire, hein, ça va, j'y peux rien. معليش on en passe, c'est des gens qui veulent casser le sujet. Mais alors, après, bon, je suis vraiment en train de sélectionner les questions. Ça se répète, ça se répète. Ça se répète. Là, ils n'étaient pas prêts, les mouchards. Parce que qui le live, ils n'étaient pas. Parce qu'on a des horaires décalés. Donc, alors, Linda vous dit lever des banderoles pour le CRUA, c'est une bonne idée, mais on doit être nombreux. Tout à fait. De toute manière, il faut comprendre une chose. Il y a toujours un sacrifice. كاينه toujours تضحيه. تضحيه وقت، تضحيه في شتى المجالات لنصرة امر حق. فوالا. لكن احنا في القرن العشرين وال21 هذا اللي فيه كاين وسائل كثيره من اجل تفادي الدمويه والعنف الدموي. لانه انا الانسان مهما كان صفته يعتبر عزيز عند الله، دونك عزيز عندي، لكن المعدات ماهيش عزيزه. انا كاميو مدي لا بيس ديتاشي توتال موش عزيز عندي، يشعل فيه النار سا مديرونج با. Donc, Madame Jamila nous a répondu bravo, je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour l'installer à Tamanrasset. Ben, Madame Jamila. Et j'affronterai le régime ici. Bravo et merci. Bravo, un bravo, une guerrière. De toutes les façons, il y a beaucoup de messages, on dit sauver l'Algérie, effectivement. De toute façon, pour le message à Madame, دوك نعاودها للشعب الجزائري، حنا كاين مناضلين نزهه رايحين يشوفوا لي ميساج نتاع الصح اللي ما شفناهمش، وكل يوم راح ندير ان بتي لايف اللي نجاوب فيها الاسئله تاع الناس اللي ما شفناهاش في اللايف. دونك سا سرا تو لي سوار 20 مينوت 25 مينوت نجاوب غير على الاسئله تاع الناس، يعني نسجل الاسئله هذه يعطيوها لي انا نجاوب على الاسئله هذه من اجل توضيح الامور، احتراما للناس اللي طلعوا لنا اسئله حقيقيه واللي الذباب غرقها بلا بيب تاعو اكسيتيرا. حنا دوك نسيليكسيونيو الناس هذو ونهضروا شاك لايف اون ريبون على الكيستيون، لانه من الدور نتاعنا كمناضلين ثوريين ان نفهموا الشعب باش الناس اللي تطرح اسئله وتحوس على دي زيكسبليكاسيون تحوس على تفسيرات نعطيوها الراي نتاعنا ولها من بعد هي الاختيار فقط. Une question qui vient d'arriver, M. Mel, qui vous dit, M. Rahmani Tebboune qui part à la défense pour signer, je ne sais pas quel décret avec ces généraux, pouvez-vous nous donner plus de détails s'il vous plaît? Il n'y a aucun décret qui a été signé, tout simplement concernant l'armée nationale populaire. Tebboune est allé tout simplement en tant que chef, commandant en chef des armées. C'est-à-dire, c'est une visite d'allégeance. هي زيارة مبايعة وتجديد العهد مع السلطة الفعلية في الجزائر اللي هما العسكر. لأنه العسكر المؤسسة العسكرية إذا كان قارناها بالمؤسسات الأخرى هي المؤسسة الوحيدة اللي ما عندهاش أزمة حقيقية. الأزمة راهي في وزارة التعليم العالي ولا التعليم تاع الولاد الصغار، ولا الأزمة راهي في وزارة الصحة، الأزمة راهي في وزارة التجارة، الأزمة راهي في وزارة الفلاحة.
هذا يعتبر اعلان ولا سي نورمال شاف دايره. On va regarder Monsieur Lemir. Vous dit j'ai posé une question capitale dans votre post du vidéo du 28. Merci d'y répondre. Monsieur Rahmani, vous regarderez le live et il y avait une question de Monsieur Lemir et on vous répondra. Lamir Ziga. L-A-M-I-R. D'accord. L-A-M-I-R. D'accord. On y répondra, Inch'Allah. Voilà, Monsieur Rahmani, je crois qu'on a fait le tour. Bah écoutez, كلمة الختام نطلب أنه الشعب يعاود تجديد الروح الثورية، تعاود التعبئة. كاين ولايات بزاف شفناها باللي غابت عن الحراك. شفنا ولاية خنشلة ما فهمناش، لأنه خنشلة ثورية، خنشلة منطقة جهادية، خنشلة كل المواصفات اللي فيها ناس فحولة باتنا. ما شفناش ولاية الداخل. ولاية الغرب كذلك ابار وهران وتلمسان اكسترا. رانا نشوفوا باللي الناس ربما فقدت الامل. نقول لهم الامل موجود، الامل موجود، الامل موجود. والمعركه هذا وين بدات. ماشي تقولوا سنه وحنا نخرجوا ما كان والو. سنه صارت فيها اون بريز دو كونسيونس. دونك الشعب توعى سياسيا. دونك بقات انه الشعب يتهيكل في قيادات او قيادات اللي تفرز عن قياده مركزيه باش يقدر ينتصر في الثوره تاعو هذه. الامل موجود وان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Merci Monsieur Rahmani, شكرا. الخير.